Ilanga lamabhela sicoco sinuka intsondwana ngamakokozela njengelifu lemvula. Nguye ulolosithathu wamayeza olosuku esesiphatha ingcambu namagqabi namaxolo, siphatha amafutha, siphatha intsiba, siphatha imfele, siphatha imihlaba. Kaye kaloku ulosithathu sizama ukunyanga. Namhlanje njengobana ingulona nje ulosithathu siphethe iyeza elikhwaza izinto emoyeni, iyeza lasemoyeni. Siphethe umoya wezwe, uzawusuka kumntathu uyofuna umoya wezwe kula herbal shopping ngakokwabo bamnike umoya wevungu okanye bamnike kwanto ethi umoya. Banjalo ke abantu kwezi ndawo. Sithi ke wena mntu ongawazi incam lamayeza, ingaske uphathe nefoto le ufike ukhompere, uzawuthi uyofuna umoya wezwe bakunika into elikhuni, ayibilokhuni lena into. Singekayikude ke nje by the 17th of March njengolosithathu sikhumbuza abantu bafuna ufunda ngamayeza ukuthi apha kwaVusilanga sinayo iacademy isavulile for abantu abafuna uqalisa kule veki ngapha kwalizayo, meaning we have about 2 weeks before kuqale igroup le ka-April. Subscribe ke wena ofikayo apha mhlawumbi uze kulo moya wezwe, sithi sewufumana nezinye izinto. Siphethe ntoni ke xa siphethe umoya wezwe sisesiwagawula siwarhuqe? Umoya wezwe is a plant, iyinto exhaphakileyo kwindawo enengca, ixhaphakile kwindawo ezinamatye, ixhaphakile. Kuthiwa is a grassland plant. Njengoba iyi-grassland apho kukho ingca mntana omhle phaa ethafeni, izawuba yenye yezinto ezifumanekayo zibe ninzi. Uzawungayazi ke kuba ungayazi, kodwa look at the plant and then uhlunyukwa ngoyikhangela uzayifumana. Kuthiwa ngabantu abayiphandileyo le nto iyiplant ethanda umlilo. After kuye kwatsha yiplant yokuqala ezawuvela emva komlilo. Usenokwenza loo test ke wena after bekutshisiwe kula grassland, khawuhambe uyokhangela iplant ezawuvela kuqala. You won't mistake it nje uyijongile nje apha kule foto, bathi is a basal shape. Yinto engathi ubunokrwela umgca around yona, ikunike loo nto i-round. Uzawuphinda uyibone xa kuphela amagqabi, esamagqabi la edibana nestok kuzawubakho uboya. Kuthiwa is a silk into ke xa beyikhumsha uzawubona oba boya bubusilki. Yiyo leyo le nto kuthiwa yi-Gerbera pilosiloids. Yayiva ke bhele, Gerbera pilosiloids okanye bathi yi-daisy. Ikhona intetho yesilungu ethi i-daisy is a daisy is a daisy is one of the ornamental plants ke into xa kuthiwa yi-daisy. I-Gerbera le, if uya kwi-Google ingakuconfuse ke iGoogle, bazawuthi Gerbera ambigua, Gerbera zininzi, oGerbera jamesoni, andanoJameson alanto. Uzawubala ube close to 50 yazo ezi Gerbera. Zibonakala ngeflower, it will be white, ngenye imini ibe pink. Ezi flower ezithi xa sezigqibelela ziphume laa nto ibubhola uyivuthele mntana omhle, iphaphatheke ihambe iyotshona. As you would see ke nakwezinye iiplants nalapha kwamakhaya ethu, ezi plant zinala seed, iphaphathekiswa ngumoya. Yilo Gerbera ke ngumoya wezwe ke. Ungathathi into yenza le nto siyitshoyo uthi ngumoya wezwe, hayi izawuba nelayo igama nayo leyo. Zininzi ke iiplant ezenza laa nto. Namhlanje sithetha ngawo umoya wezwe. Bathini abantu abayiphandileyo? Masiqale siyitsho uba umoya wezwe lo ngomnye okanye yenye yeeplants ezisebenze kakhulu kulaa nto kuthiwa yi-traditional Chinese medicine. Uzawuthi ke wena xa uzifundela uzawubona ii-journals apho amaChina ebephanda le Gerbera, aphuma nezinto ngezinto ke. Nabantu bakuthi kudala bephanda apha eAfrika, nabantu bakuthi abangaphandiyo abavuka neyeza ethongweni balisebenzisile. Ufumanisa uba le ndlela bayisebenzise ngalo ayohluki, iyafana nale abaphandileyo. Umzekelo, uphando luthi kwaye nabantu bethu bathi umoya wezwe okanye enye yeza Gerbera, because ii-properties zazo biological okanye medicinal ziyelelene. IGerbera bayisebenzisile abantu kwii-tapeworms, andanoba isekhona ni-tapeworm kodwa bayisebenzisile kuloo nto. Bayisebenzisile kwizisu ezibuhlungu, iphinde ingcambu le. IGerbera ke okanye umoya wezwe, one of izinto oyibonayo uba yiyo ziingcambu zakhona. They will tend to be yellowish. Ukubana azikho yellow mhlawumbi zabe zomile, but uzayibona ingathi ngu-yellowish ofuna uba bu-brownish red. Yabona ke xa ngubhela ungazinemibala, but all I'm saying ayizuba ziingcambu ezimhlophe like xa ujonga into ezinjengongqa ngendlela. By the way, apho ufika ikhona iGerbera okanye umoya wezwe, just look around.
uzalibona ichoba lehashe umoya wezwe, uzofika nawo ungekho kude. Andiyazi noba ezi zinto kuba zihambe zisebenzisane. Ukuba uyaphinda uyaqwalasela, uzawufumanisa uba nencamashela lena ayibikho kude kuyo le ndawo inayo le Gebera. Besingathethi loo nto ke sithi iingcambu ezi ziyasetyenziswa for ukukhohlela, ziyasetyenziswa for izinto ze-chest nje in general. Uphando lithi ukuba uya eZimbabwe, amaZimbabwe ayisebenzisa nakwi-heart pain, uve nathi chest pain, masixhurhu apho kuzawuthiwa ngelinye ixesha mbofumana i-Disprin. Zininzi ke i-chest pain, mntana omhle, ungazithathi light. Uzayithatha wena umane uyosebenzisa umoya wezwe kanti wena uqalwa yintliziyo, unehlwili elibhlokayo igazi lingafiki entliziyweni. Iyawukunceda ke into yoba ubalekele kwabezophando, kwabezamayeza esilungu, so that xa kufanele kwenziwe oo-triple bypass uncedakale. Xa caba i-heart yakho iyadumba ihleli emanzini uncedakale. So sithi ke wena mntu okude ke nesibhedlele, hayi mna Bhele ndihlala emva komlambokazi omkhulu, emva kweyona ntaba ikhe yande, mna ndizawube ndisebenzisa umoya wezwe. Ukuthi ungawusebenzisa ke for low heart pain, ungayisebenzisa for i-abdominal pain ebantwaneni xa umntana enengxaki yesisu. Baphinde ke njengoba bethetha nge-respiratory conditions, kuthethwa ngabo ke oma-bronchitis, just not nje ikhofi yodwa, oma-bronchitis. Wena mntu othi xa ndihlele ecala komntu wentsango ndiyavaleka, omnye athi yena uvalwa nazii-perfumes ezabe ne-bronchitis, inflammation ye-bronchus. Kuthiwa ke khawuzama umoya wezwe. Omnye uneengxaki ze-liver, omnye uneengxaki ze-kidney. Uyeva ke xa sithetha nge-liver sithethe nge-kidney, sifuna into engu-blood purifier. Phayana ke esikolweni kwaVusilanga sithi one of the biggest zee-blood purifiers, idolo lenkonyane. You won't get it beyond le nto yiyo idolo lenkonyane, is a yellow dog. I-yellow dog is a strong blood purifier. Enye i-blood purifier ke mntana omhle izawuba yi-aloe vera. Zezi zinto ezithanda ukrakra, but asithi umnonono yi-blood purifier kuba ukrakra, asithi umkhwenkwe yi-blood purifier kuba ukrakra, but sithi i-blood purifier ziba zezinto zithanda ukrakra. I-yellow dog is one big blood purifier, aloe vera nawo ke umoya wezwe uyenye blood purifiers to attend to problems of your liver, your kidney. Abanye ke abantu bathi bona umoya wezwe bawusebenzisa kumntu okhulelweyo, ukuthi akhulelwe up until ayobeleka engakhange afumane zi-problems. Abanye bathi iyasebenza nje Bhele xa uneengxaki zeentlungu, ifake le nto ingumoya wezwe usele ukwenzela uba iintlungu ezi emzimbeni zingabi ninzi. Athi ke uBhele xa injalo mayifakwe kwiibhotile zabantu eziselwayo. Omnye uselela inyawo elibuhlungu libekele, okanye yiloo nto yakhe ibuhlungu, omnye yiloo ngxaki, omnye unezilonda. Ezi zinto ukuba kuthiwa zinceda ipain, faka wena kwezinto ziselwayo. Baphinde bathi iyayinceda ne-minor bleeding. Yiyo ke le wild daisy, abanye bazawuthi African daisy, baphinde bathi uyayi-aplaya directly kumntu one-problem ye-wounds, ukuba umntu unezo zilonda. I think Monday besithetha nge-blue stone, sisakwathetha kwangazo ezi ngxaki zezilonda. Sithi dibanisa wena, thatha izinto ziyelelene, you can alternate. Uthi phaa ekuseni uthi ndizawumzama mna lo mntu amugulayo nge-blue stone, phaa late ndimzame ngomoya wezwe. Ziyancedisa ke izityalo xa uzifumana zii-fresh. Sithi umoya wezwe ke yenye izityalo engekho nesidingo sokubaleka uyoyithenga, sithi nje kwindawo enengca. Xa sithi indaweni engca sithi i-lawn, sithi nje i-grassland, not ingca across the road apho uhlala khona. Khawukuphume uye kwi-grassland apho kuqhele khona ukuba. So masigqithe ke Bhele sithethe ngoomayezeni, because abantu bakuthi sitshilo mos bababi namdla ncam kule yezigulo zomzimba, bathi sinazo thina iiphanado zethu. Apha ke emayezeni umoya wezwe ikakhulu waziwa njengeyeza lokhafula. Njengoba sithetha ngabo oomoya wevungu,
iyawufakwa kumoya wezwe idibanise nazo zonke izinto ovela emoyeni. So sizama ukuthi ungazidibanisa ukuthi into enye babodwa ovela emoyeni. Ayasetyenziswa ke onke la mayeza adityaniswe ibe zizinto ezihamba emoyeni. Sithi ke babiza izithandwa zabo, bakhwaza izithandwa mazibuye, abanye bakhwaza imisebenzi. Umntu ebeseyibonile ijob uba nantsi yawo faka i-CV yakhe ngoku uyakhwaza ukuthi azange ashiywa kubantu abazawushortlist, omnye seshortlistiwe akhwazele ukubana azayifumane le business. Bayakhwaza ke, zikhona indlela ke zokhwaza imisebenzi ke mhlawumbi sawuke siyincokole ngenye imini. Omnye ukhwaza utshaba lwakhe uba maluvuke luze kule ndawo uba kuyaliwa. Yabona ke xa usebenzisa amayeza njengoomagqudu apho uthi nonke nina abahlangene ngam yizani, ndikhona ngoku ndinilindele, ndiphethe intonga enkulu, ndiphethe umagqudu, ndiphethe intonga ethi xa ibethile ungaphumi nengca. Yabona ke kufuneka uqine ke mntana omhle, ungababizi beze ubakhwaze ngomoya wezwe bathi xa belapha uxakane nento. Sithi abantu abasebenzisa umoya wezwe bathi uyawavula amathongo kuba kaloku liyeza lokhwaza emoyeni. Ubiza izihlwele zakokwenu ezihamba emoyeni kuba mazisondele zize ngethongo, zithethe ezo ndaba ziyolisekileyo, ezo ndaba zimsulwa, ezo ndaba zinyanisekileyo. Bathi abantu abasebenzisa umoya wezwe, wena mntu obetha isilawu sakokwenu, yakhumbula mosithetha ngongqa ngendlela, ufuna into zakho zihambe zingajiki indawo, uzifumanele wena umoya wezwe ethafeni, uzifumanele ungqa ngendlela, itshoba lehashe, upethe isilawu sakokwenu, udibanise noobhubhubhu noompendulo, ontlahla emhlophe izilawo, ufake apho ubethe, ucenge ucele, ufuna ungenako uba thiqe kube lapha phambi kwakho ucenge abantu bakokwenu. Kuthiwa ke phayana esilaweni uzawuthi xa sewunyusile kumoya wezwe, igwebu elungapheleli ulitya, ufake ezindlebeni, uthambise, uhlambe, kuthiwa phinde ukhwaze kwangalo, ulikhafule, ulithume lapho ufuna liye khona. Sithi ke abantu abasebenzisa amayeza bayiguqula into eyenza izinto ezintle, bayisebenzise kwezinye izinto uba ibe yinto elwayo, bayisebenzisa ke kumayeza okulwa. Nguwo umoya wezwe, loo mayeza wahlanganisileyo uwathumele ngomoya wezwe. Sitshilo mos ukuba iyeza liyaguquguqulwa, sithi lo moya wezwe uyakunceda kulaa business uyifunayo, kulaa msebenzi ungathi uzawufumana. Baphinde bathi uza kukhupha ekhothi umoya wezwe, usebenzise kumayeza amatyala. Abanye ke umntu uthi kudala ndavalwa amathamsanqa sayo noba yinto okwenzani. Uthi xa igqiba usebenzisa amayeza kokwabo okhupha izichitho, imigqwaliso, athathe umoya wezwe omnye aphalaze ngawo uodwa, afuthe ngawo, omnye udibanise nempepho, omnye udibanise namayeza nje amhlophe, acele okuhle ngawo lo moya wezwe. Sithi uyawufumana ke kwizibunge. Uyayikhumbula mos yayiphindaphinda uba isibunge yinto ethwebulayo. Siyababiza abantu, athi nobe gqithe siya kwenye ivenkile azibone sekulena umthwebule ngomoya wezwe. Uba ujonga abantu bezigubhu ke, abantu ababiza imali ngezigubhu, abanye benza izigubhu zothetha, le nto kuthiwa zizigubhu ezikhulumayo zofika benawo umoya wezwe. Abanye bafaka umoya wezwe kwezi ziphondo zabo, umntu abe neso siphondo sakhe simnandi sihle esikhwazayo, amane sivula athethe le nto afuna uyithetha, atsho avale isiphondo sakokwabo emva bethambisile, angene endleleni uyikhwazile ke emoyeni le nto ayifuna ba mayenzeke ngolo suku ngalo elo xesha. Nguloo moya wezwe ke lelinye lamayeza ongekho uligqibe. Sithi hamba ke uye kuGoogle uyozifundela ngomoya wezwe, hamba uye koFacebook uyokhangela abantu abathakayo benzani ngomoya wezwe. Siyakhumbuza ke wena mntu ofuna ukuba seklasini ufunde ngezinye izinto ezimodern umoya wezwe. Zikhona abantwana abahle izityalo endiqonda uba soze sikwazi ukuza nazo apha because we are struggling ukufumana amagama azo e-English okanye i-biological names. We wanted to discuss intando. Liyeza lalokuthandwa ke liyeza lokuyayibona mosento zentando, athi umbongeni letha kimi intando ngidlise mina ngoba ngingowakho. Besifuna ukhe singene nzulu sidiscusse intando. Enye amayeza esistruglishayo ukufumana the English name, the botanical name. Ndicinga uba mhlawumbi ayiloyeza eseliphandiwe. Ndizama uthi ke wena mntu ongekho seklasini sizawungakwazi uwenza
onke. Kodwa ke nawe wena mntu oseklasini wathathe nala neefoto ude uzenzela into ebu-counter book. If you've got a color printer umane ufota ile nto uprinte rather le nto uyifake ngaloo nto yakho incamathela encwadini, and then ubhale izinto next to yona is how you are writing your own book. Masiyeke ilale ke Bhele, sidibane Saturday gcama